Nyob zoo na, txiv Swm Leej mas txiv ncw tiag tiag lawm, peb hu txiv Swm Leej tab nej hu txiv dab tsi los tau yom. Ub, ncw tiag tiag. Cov no cov pha na qab zib tiag. Ncw tas tas lawm, de no puab tag li. Ib tshais ib tshais ib tshais. Koj sim saib mus rau cov neeg uas tuaj noj hauv seb, coob tas. Zaum pawg lug hauv xwb, lawv noj zaum xwb. Ib co zaum tom tej tod tab sis ntis nplooj tsis pom qab na. Txiv ces ncw tas tas lawm. Ncw tiag tiag, qhov twg los ncw tas. Tas. Neeg coob tiag tiag, neeg tuaj noj cov txiv no. Ib co tuaj tsis tau tas, cov tseem tuaj tuaj los kuj muaj, cov tuaj ntev los kuj muaj. Peb pom tau tias txiv txiv ncw heev lauj. Ncw tiag tiag. Yog leej twg xav noj no nug tau na, faj los na. Faj dawb xwb yom, tsuas yog them nqi xa ces faj dawb xwb na. Ntau tiag tiag. Lub tsheb no ib tug lais poob, ces lawv tseem yuav dhos rau seb puas thwj. Ntxim qab kawg nkaus cov txiv no. Hmoob, Hmoob nyob coob tiag tiag. Hmoob tuaj noj txiv Swm Leej na. Teb chaws toj siab lawm. Me kab me noog quaj zom zaws xwb, thaum sawv ntxov mas nws hooj twm thiab nas txheeb tshe rau tim tej tid tuaj.